Nasır abi. Gonca. Sabahların hayır olsun. Ya hayırdır inşallah. Ya Sırrı, hayırlı mı bilmeyen böyle buramda böyle bir sıkıntı, bir sızı var be Sırrı. Bak çok üzüldün. Gözden akan yaş kalbe düşer ilk. Yapma. Hep bu Seyfi'nin yüzünden. Tepeme dikildi zamanla. Ben yörük oldum madem sizin gibi gideceksin de ot toplayacaksın diye. Sen ne bileyim ne anlan ot toplamaktan? Bak hala da dönmedi ya bu kaybolduysa. Dur hele telaşlanma. Dünyayı gezmiş adam o. Kolay kolay kaybolmaz. İlla ki bulur yolunu ya. Ya hayır, ya bilmiyor etmiyor buraları. Bir çukura düşüp kaldıysa bu. Ayısı var, kurdu var, kuşu var. Bu hiçbir yeri yol bilmez, iz bilmez bu adam. Ya başına bir şeyler geldiyse biz seninle gidip baksak mı ki? Sen kal burada. Ben bakarım. Öte obaya çoktan geçmiştir. He. Gider bulur getiririm ben. Sağ olasın. Oy. Ah Seyfim. Ah be Seyfim. Ah Seyfim. Hadi selametle. Hadi bakalım. Oy. Bak. Allah şurada şöyle bir içimde bir sıkırtıdır gidiyor. Yüreğime bir şeyler oturuyor. Oh. Ulan şu adamdaki rahatlığa bak be. Vallahi bu halde bile fidan dikiyor. Yani bu nasıl ipi kuşağına denkliktir ben hala anlamadım. Nasıl bir çare düşünebildin mi? Durdurabilecek misin Fuat'la Tahir'in tarla kazma işini? Hayır babacığım. Senin aklına bir şey geldi mi? Ulan utanmadan bir de bana soruyor. Lan şu toprak bile senden faydalı be. Efendim bir şey mi dedim babacığım? Aa bak. Bak. Benim aklıma bir şey geldi. Ben diyorum ki 2 kürek alalım. Gidelim tarlaya. Kazalım. Mehmet'in cesedini bulalım. Çıkaralım oradan. Gidelim başka bir yere gömelim. Nasıl? O zaman hadi. Hadi kalk gidelim. Hatta Tahir'e de haber versen. Elimizde kazma küreklerle evin önünde bizi görünce o da yardıma koşar. Öyle değil mi Halil? Ha? Hatta bir de deriz ki sen de bir tutucundan tenha bir yere götürelim Mefta'yı deriz. Ha? Değil mi? Lan defol git başımdan be. Defol git başımdan bir çare düşüneyim. Şu Fuat denen adam tapuyu üstüne geçirmeden. Defol. Babacığım. Babacığım sana bir şey sormak istiyorum. Sor kızım. Dün gece telefon eden o adam, Fuat Bey. Bizden ne istiyor? Kızım yorma aklını böyle şeylere sen. Boş ver. Babacığım ama adam senin bildiğin hapse gireceğini ima etti. Ya kızım kurcalamasana. Bu evde biriniz de şu işleri kurcalamasın artık yahu. Arzu, baban çıktı mı yavrum? Çıktı anne. Anne, sana da soracağım. Dün gece telefon eden o adam, Fuat Bey. Bizden ne istiyor? Daha demin babama da sordum. Bana bağırdı, çağırdı gitti yani. Çok sinirli. Ben anlamıyorum ki. Ay, kızım ahiret sualleri sorma artık ya. Ya bak zaten ateşim var benim, başım dönüyor, çarpıntım var. Bir de üstüne bu sıcak. Arzu senin arkadaşın falan yok mu kızım ya? Yok. Yok anne. Yok. Benim bir tane bile arkadaşım yok. Ben mi bulayım sana arkadaş? Bir taraftan Gonca
kocası Tahir'i, Fuat'ı. Bak bana ifritler basıyor kızım ha. Cinleniyorum ben, cinleniyorum. Haberin olsun. Hidayet, kes yalakalık yapmayı. Ben daha unutmadım benim arkamdan çevirdiğin işleri. Sen bana şu Arda ile ilgili bir şeyler anlatmıştın. Sen o işleri bir araştırsana bakayım hemen. Tamam, haber bekliyorum. Adnan Fuat Bey, siz daha beni tanımıyorsunuz. Noter ve tapu işlemleri hallolduktan hemen sonra azmaya devam edeceğiz. Ben Gonca'yı bir süre daha evden uzak tutayım. Hayır Bey, önünde sonunda öğrenecek. Doğru olan da öğrenmesi zaten. Biliyorum ama her şeyi görmesi gerek. Öz babasının naaşının çıkarılışını izlemesin kızım. Ben ona bir ara uygun dille anlatırım. Tamam peki. Öyle olsun. Siz benden haber bekleyin. Yasal işlemler hallolur hallolmaz buraya geri döneceğiz. Tamam, sağ ol. Babacığım, Kızım, neredesin? Fatma'nın yanına gidiyorum. Yaylaya gitmiş. Ne ara çıkmışlar yaylaya? Bilmiyorum, bana da söylemedi. Kızım, kendine çok iyi bak. Beni de habersiz bırakma, olur mu? Tamam babacığım. Gonca. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Bak her şey bitecek, tamam mı? Bitecek. Kardeşim Ali. Toprağım. Ya biz sizi çok merak ettik ya. Gonca yengemle ne yaptınız diye. Sabah ettik vallahi. Aynı be Ali. Hatta daha kötü. Yapma ya. Siz elinizden geleni yaptınız. Üzme kendini. Ya toprağım nasıl üzmem? Neyse sen beni habersiz bırakma olur mu? Bırakmam kardeşim. Toprak, bak barışacaksınız tamam mı? Güven bana. Toprak, Gonca çok inatçıdır, dediğim dediktir ama seni çok seviyor. Keşke sevgiyle hallolsa her şey be Zeynep. Yine de çok sağ olun. İyi ki varsınız. Kapattı. Ha. Ne edeceğiz biz ya? Hakikaten ne yapacağız biz ya? Bir bilsek ne yapacağımızı. Of. Arzu, ne işin var senin burada? Kim yaptı sana bunu? Abin ama bir önemi yok. Nasıl bir önemi yok? Arzu. Arabamdan iner misin lütfen? Gonca için mi yaptı bunu sana? Arzu,
konuyu kapatalım. Olur mu? Sen de aşıksın ona değil mi? Hayır diyemediğine göre. Ya Arzu, benden ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun? Ya neden herkes bana bağırıyor? Neden herkes beni başından sağmaya çalışıyor? Annem bağırıyor, babam bağırıyor, sen bağırıyorsun. Ne yaptım ben size? Ya tamam bak, özür dilerim. Böyle sesimi yükseltmemem lazımdı. Ağlama lütfen. Özür dilerim. Gel buraya. Gel. Lütfen sen de kötü davranma bana. Tamam. Bak gel bir eve girelim. Elini yüzünü yıka, kendine gelirsin, olur mu? Tamam. Ağlama lütfen. Ayşe. Ayşe kız bunlar gittiler ya. Dönmediler gari. Ne edeceğiz biz? Sırrı da peşki sıra kayboldu gitti. Ne edeceğim ben şimdi? Ben o deli doktoru bilmem ama Sırrı iyi bilir buraları. Sen tasalanma. Fatma Ana. Buraya geleceğini neden söylemedin? Çok merak ettim seni. Böyle oldu işte kızım. Geliverdim ben buraya. Benim acilen Sırrı abi bulmam lazım. Bir şeyler öğrendim. Sen de mi öğrendin? Sen de mi biliyordun? Mehmet'i ben kim öldürdü biliyorum. Yavrum ben her şeyler biliyorum. Ben diyemedin kızım. Neden söylemedin? Kızım ben Gülümser'i kaybettim. Mehmet gitti. Sen de mi kaybeden ben kızım? Sen de mi kaybeden yavrum ben? Ne ederim o zaman? Ha? Güzel kızım benim. Ben sana bir şey diyecekler, Sırrı'ya bir şey diyecekler diye çok korktum kızım. Ben çok korktum. Sen korkmuşsun, toprak korkmuş. Bu hep dem vurduğunuz, ağzınızdan düşürmediğiniz adalet ne olacak peki? Benim annemin babamın hesabını kim verecek Fatma Ana? Kızım. Sırrı abi nerede? Ha? Sırrı abi nerede? Onu bulmam gerek. Fatma Ana söylesene. Seyfi gitti. Onun peşine de Sırrı gitti. Ben de böyle yüreğim ağzımda böyle buralarda dikildim bekliyorum dönerlerse diye. Nereye gitti? Nereye? Ne tarafa gitti? Kızım sen bulaman onları. Onlar çok sık ormanlıktır. Nereye? Ne tarafa gitti? Fatma Ana hadi söylesene. Ya, onlar doğru gitti. Gitmem oğlum. Ama sen yapamam bak. Çok sıktır oradaki ağaçlar. Kızım. Kızım yavrum. Yavrum dur hele. Yavrum etme. Anacığım. Fatma anacığım. Fatma anacığım dur. Ben ey Gonca gitti onlar gitti peşlerinden gitti. Ormanda kaybolacak git bul onlar. Bana gel sana götüreyim şu gölgeye yatırayım. Bir şey olacak. Bacım koluma. Bir şey olacak bul. Bul çabuk Gonca'yı bul. Fatma ana ile ilgilenin. Al bakalım. Melisa, nane. Sakinleşmene yardımcı olur biraz. Teşekkür ederim. Sen de annem gibisin. Annem de envai çeşit bitki çayı içer. Bitireceksin ama onu. Nasıl ya? Annen. Ne? Annem mi?
Ne yapacağız? Sakin, sessiz. Gel benimle. Geç. Annen çıkana kadar buradan çıkmıyorsun, ses çıkartmıyorsun. Tamam. Çekil de içeriye gireyim. Ne istiyorsunuz? Konuşmamız lazım. Çekil. Bu ne sıcak be? Klima yok mu ya? Yok. Oh. Ay bugünlerde bir ağzım kuruyor, bir ağzım kuruyor. Üzerinize afiyet, küçük bir rahatsızlığım var da. Geçmiş olsun Canan Hanım. Sağ ol canım. Ardacığım benim senden bir iyilik istemeye ihtiyacım var. Buyurun dinliyorum sizi. Bunlar bayağı samimi. Duydum ki senin İstanbul'da çok ama çok özel müvekkillerin varmış. Böyle kerli felli, ensesi kalın, ağır abi dediğimiz tiplerden yani. Sen onların davalarını görüyormuşsun. Hatta senin arkandan Isparta'ya kadar gelmişler. Bu durumdan size ne Canan Hanım? Ne oluyor be? Beni onlarla tanıştırmanı istiyorum. Sebep? Hoşlanmadığım biri var diyelim. Siz neyi ima ediyorsunuz? Adam mı öldürteceksiniz? Sana ne be? Ver bana iletişim numaralarını, gerisine karışma Arda. Ya siz aile misiniz, cinayi şebeke misiniz ya? Akıttığınız kan yetmedi mi? Nasıl insanlarsınız siz? Kocanızın cinayeti bitti, şimdi sıra sizde mi? Uzattın ama. Çık evimden, çık! Sen kimsin be? Sen kimsin? Derhal çıkın dışarı, daha da buraya gelmeyin. Öyle mi Arda? Öyle. Seni de yazdım o listeye. Haberin olsun. Listedesin Arda. Benim babam gerçekten katil mi? Nasıl bir annem var benim? Nasıl bir ailem var benim? Gel buraya. Gel. Doktor! Sırrı abi! Neredesiniz ya? Ya neredesiniz? Doktor! Doktor! Sırrı abi! Gonca! Gonca!
Yan taraf, arkası ve diğer tüm parseller artık Gonca Aydın üzerine. Tahir amca. Düşündüğümüz şeyi mi arıyoruz? Arda Seçkin. Gonca'nın avukat arkadaşı değil mi? Bana sağlam pabuç olmadığını söylemişti. Kim söylediyse doğru söylemiş. Tahir amca. Bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Bana nereden nasıl öğrendiğimi sorma lütfen. Canan Atabey çok karanlık işler peşinde. Yani bu bahsettiğim karanlık işler de senin ya da Gonca'nın canına kastetmek. Belki de sizin. Yanılıyorsunuz. Asıl ben onların nefesini keseceğim. Gonca, Gonca. Gonca, Gonca. Gonca. Sen ne yapıyorsun bana? İyi misin? Çok su yuttun. Dokunma. Al yazmam. Bak, ne olur izin ver, yardım edeyim sana. Yardımına falan ihtiyacım yok benim. Git sıcak yuvana dön. Ha? Yalanların arasına dön. Yeter ama artık ya. Ben seni düşündüğüm için sustum. Ha, sen bu yalanlarla avut kendini Toprak Atabey. Ya sen nereye gidiyorsun? Ya neyine güveniyorsun burada tek başına? Kendime güveniyorum. Sayende kendimden başka kimseye güvenemeyeceğimi öğrendim Toprak. Şimdi Sırrı abiye gidiyorum. Sonra onunla birlikte de polise gideceğiz. Senin baban benim babamı öldürdü. Senin ailenin yüzünden annem kanser oldu. Anlıyor musun? Ben bunların hiçbirinin olmasını istemedim. Bunların hiçbirini ben yapmadım. Sen de ailen de benden uzak durun. Mutlu yıllar Halil Bey. Gerçi doğum gününüz dündü ama olsun. Geç olsun güç olmasın. Pınar Hanım niye zahmet ettiniz? Ben aslında şu bademlikle arazilerde... Susun ama. Unutun bademleri. Yaşadığınız bütün stresi unutun. Buraya rahatlamaya geldiniz. Evet, tabii. Ya bir şey soracağım size. Bir tane arazi var. İhtilaflı. Araziyi satın almak isteyenler kazı yapmak istiyorlar. Halil Bey ama ne dedim ben? Şimdi boş verin işi gücü. Hadi pastanızı üfleyin. Üfleyeyim değil mi? Üfleyin. Üfleyeyim. Mutlu yıllara. Sağ ol. Ben de bir dilek tuttum biliyor musunuz? Öyle mi? Ne tuttunuz? Sizi tuttum. Beni mi tuttunuz? Evet. Hep yan yana olalım dedim. Evet. Ah bu arada küçük bir hediye. Ya Pınar Hanım niye zahmet ettiniz? Ne kadar güzel bir saat. Gerçekten çok... Yeni yaşınızda, her saatinizde, her dakikanızda, her saniyenizde beni düşünürsünüz dedim. Gerçekten çok mahcup ettiniz beni. Halil Bey, ben böyle çok üzülüyorum ama sizin için. Neden bu kadar gerginsiniz siz? Sizin de rahatlamaya ihtiyacınız var. Eğlenmeye. Ne yapsak? Müzik mi dinlesek? Evet, biraz müzik dinlesek iyi olacak galiba. Müzik dinleyelim. Isparta'nın tanınmış iş adamlarından Halil Atabey hakkındaki Televizyona iddialar çıktınız. bitmek bilmiyor. Önceki gün adliyede ifadesi alınan Halil Atabey üstündeki şayialardan bir türlü kurtulamıyor. Bundan yaklaşık
yaklaşık 25 yıl önce işlenen bir cinayetin faili olduğu söylenen Halil Atabey'in Kapatın şunu, şehir dışına kapatın, kapatın, çıkışının da kapatın. savcılık Pınar tarafından... Hanım kapatın. Halil'e iyi misiniz? İyi misiniz? Renginiz soldu, iyi misiniz? Boğuluyorum ben. Ben gitmem lazım benim. Benim gitmem lazım. Benim buradan gitmem lazım. Isparta'dan gitmem lazım. Gitmem lazım. Çok iyi olmuş Alper Bey. Elinize sağlık. Bu haberi her saat başı tekrar yayınlayalım. Ayrıca Atabeylerin fabrikasına ve evine de mutlaka bir muhabir koyalım. Bu aralar tekrar bir açık vereceklerdir. Kolay gelsin. Hayırdır Fuat Bey, kimle konuşuyorsunuz? Isparta'da bir televizyon kanalı satın aldım da. Televizyon kanalı mı? Evet. Tele Isparta. Hatta bugün Halil Atabey ile ilgili çok enteresan haberler yayınladılar. Görmek ister misiniz? Ticari itibarı da zedelenen Halil Atabey'in Isparta'dan hatta Türkiye'den kaçacağı söyleniyor. Ya gelmesene artık peşimden. Ormanda seni bir başına bırakmam. Hep laf, hep laf. Sırrı abi neredesin ya? Sırrı abi! Sırrı abi! Şu yukarıda bir oba dağ var. Oraya da bakalım mı? Çok biliyorsun. Toprak! Toprak iyi misin? Ne bu? Yaban domuzu tuzağı. Obalara falan da danmasın diye. Öyle olmaz, öyle olmaz. Nasıl yapacağız? Olmaz, büyük bir taş bu. Büyük bir taş bu. Taşmaş yok, yok taşmaş. Derenin oraya bak. Orada vardı. Oraya. Tamam, bekle beni burada, tamam mı? Ben de biraz dolaşmayı planlıyordum. İyi oldu söylediğin. Çok komiksin. Bir yabani hayvanımız eksikti. O da oldu, iyi oldu. Of! Herkes küstah, herkes terbiyesiz olmuş baba. Ne oluyor kızım? Ya baba ben adamın birine para kaptırdım. Onu bir kulağını çekmek lazım. Yapar mıyız? Kimmiş o? Sülüğün teki. Buyurun ağam. Hizmetçi nerede? Hanife Cansu bulaşıkları yıkıyordu da ben getirivereyim dedim. Bundan yaklaşık 25 yıl önce işlenen bir cinayetin faili olduğu söylenen Halil Atabey'in şehir dışına çıkışının da savcılık tarafından... Halil ağam! Ticari Halil ağam itibarı televizyonda. zedelenen Halil ağam Atabey'in meşhur olmuş. Bakın, Isparta'dan bakın. hatta Bakın Halil Türkiye'den ağama. kaçacağı söyleniyor. Gerçekten katil mi Rıfat Atabey'in damadı Halil Atabey? Nasıl oluyor ya? Baba nasıl olur böyle bir şey? Atabey ailesi kaçmaya devam ediyor. Kapat şunu, kapat! Hemen kumanda. Kumanda nerede? Kapat. Kapat. Kim bunlar ya? Kim bunlar? Bu kanalın sahipleri kim? Nasıl oluyor da bizim hakkımızda böyle haber yapabiliyorlar? Neden ki dede? Doğru değil mi zaten haberler? Hı? Arzu. Şimdi anlıyorum. Daha iyi anlıyorum abimin ne demek istediğini. Şimdi daha iyi anlıyorum abimin neden bu evi terk ettiğini anne. Uzatma Arzu. Neden dede? Uzatırsan beni de mi evden kovarsın? Anne, bulabildin mi mafya ile ilgili bir bağlantı? Hı? Yana yakıla onu arıyormuşsun da. Kızım sen ne biçim konuşuyorsun ya? Ne söylüyorsun sen? Ben de abim gibi sizden utanıyorum. Arzu. Arzu. Toprak. Toprak. Derdim acıyor mu? Açmaya desem inanacak mısın? Senin söylediğin tek bir lafa inanmam. O zaman vur şunu. Emin misin? Vur! Nereye? Tam şuraya.
buraya. Vuruyorum. Acıyor değil mi? Vur! Burada. Hasan. Hemen polise haber verin. Tamam kanka. Dur. Acıyor mu? Daha iyiyim. Sen dön istersen bir hastaneye git. Az da olsa kan var. 1, bu halde ben şehre tek başıma falan dönemem. 2, ölsem de ben seni bu ormanda bir başıma bırakmam. Ölsem de bir başına bırakmamış laflara bak. O süslü püslü laflarınla kandıramazsın beni artık Toprak Bey. Söyle, benden ne istiyorsan onu yapayım. İyi söyleyeyim. Zamanı geriye al. Babanla dedeni durdur. Annemle babamı hayata döndür. Olur mu? Sırrı abi duydun mu? Hı. Sırrı abi. Sırrı abi! Sırrı abi! Hadi. Hadi kalk gidiyoruz. Yalnız benim yürüyebilmem için senin bana yardım etmen lazım. Yalnız bana yük olmaya başlıyorsun sen. Sanki benim canım acıyor. Hadi zaman kaybettiriyorsun bana. Sırrı abiyi bulamayacağız. Boşa o gülümsemeler. Kanmam artık sana hadi. Yürü. Hadi. Tamam. Sırrı abi! Sırrı abi! Sırrı abi! Doktor!